Тустууктар Олимпийскай сылы Иван, Иван Ярыгин турнирыттан саҕалыыллар. Бу өрөбүллэргэ Красноярскай куоракка Golden Grand Prix статустаах норуоттар кырдаларынааҕы турнирга Саха сириттэн 15 бөҕөс кыттаары дьарык түмүктүүр түһүмэҕин ааһар. Чэпчэки ыйааһыннары этэр буоллахха, көбүөргэ Джамал Атартус Султановтан ураты күүстээх бөҕөстөр бары тахсыахтара, Сиили Ньургуяна Егорова кэпсиир. Олимпийскай сылга конкуренция улахан буолан Ерыгин турнирыгар күүстээх бөҕөстөр үксүлэрэ Олимпиадаҕа суоттанар ыйааһыннарыгар тустуохтара. Бу турнир хамаанда састаабын сүүмэрдээһиҥҥэ улахан суолталаах буолуоҕа. Бу уруккаттан Ерыгин турнира билигин бу Джамбулат Ильич 2000-тан кэлиэҕэр дылы кини основной ставкатын буола бу Ерыгинтан саҕалаабыта туруорбута. Оннук требованиета бу Ерыгин турнирынан бастакы алта спортсмен буолла основной состав сборная кирэллэр. Онтон Европа уонна Кубок мира стартарыгар уонна бу сылы быһа үлэҕэ буолла бу основной составка киирбит уолаттар бу сборнайга сылдьаллар. Тренер штаба буоларын курдук кыра ыйааһыннарга улахан эрэли уурар. Биэһин сэттэ, алтон биир киилэлэргэ лидердэрбит бары баран тустуохтара. Бу бүтэһик сборбут үстүннар боевой схваткалар гулятибит уонна туохха техника үлэлээтибит. Бэлэммит үчүгэй, тустабыт. Онон көбүөр көрдөрүү улаатын. Түмүктүүр дьарыкка Монголия, Молдавия, Болгария бөҕөстөрө кыттыһаллар. Монголлары кытта сэттис сылбытын үлэлиибит. Бу кэм тухары үгүс тустуук манна дьарыктанан улахан көбүөргэ таҕыста. Эһиил даҕаны бу үлэ салҕаныаҕа. Онтон Олимпиада призера Радослав Великов Саха сиригэр сөбүлээн кэлэр. Көбүөргэ баай уопутуттан үллэстэр, көмүскэнии тактика өттүгэр сүбэ-ама биэрэр. Радослав төрдүс Олимпиадатыгар бэлэмнэнэр. Сербияҕа Европатааҕы лицензионнай турнирга кытта барыаҕа. Бу кэннэ тренер үлэтигэр көһөр баҕатын биллэрэр. Для меня все будет решено европейский турнир. Это если лицензию уберу, еще дальше буду готовиться. А если нет, наверное, я тоже перед Россией приеду помогать ребятам. Атын бөҕөстөрү этэр буоллахха, Айаал Лазарев билигин Осетияҕа дьарыга ааһар Иннокентий Иннокентьев Киргизия чемпионатыгар Салгыы Яшар Догуга кыттыаҕа. Онтон Александр Контоев Медведь турнирыгар бэлэмнэнэр Владислав Андреев Минскэйгэ доруобуйатын чөлүгэр түһэрэр. Онон кинилэр Ярыгин турнирын көтүтэллэр. Хамаанда 27 чыһылаҕа Красноярскайга көтүөҕэ. Санатан этэр буоллахха, былырыын сахалар Ярыгин турнирыттан үс мэтээллээх кэлбиттэрэ. Нюргана Егорова, Семен Афанасьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.